Kallis Eleliis, ma armastan sind. Sa oled toonud me ellu tohutult rõõmu ja naeru. Kallis Mikko, aitäh, et oled mind valinud. Sina tood minus esile kõik minu head omadused ja aitad mind, et ma võiksin iga päevaga kasvada lähemale Jumalale. Ma luban võtta aega, et sinuga rääkida, sind kuulata ja sinu eest hoolitseda. Sinuga ka nutta, rõõmustada. Ma tõotan kõndida su kõrval ja armastada, aidata ning julgustada sind kõiges, kuhu Jumal sind kutsub. Näes, kuidas sa armastad väikest Hermanit ja Emmat, võin kindlalt väita, et sinust saab tulevikus suurepärane isa. Oled kõige isetum inimene, keda ma tean. Sina saad alati teised endast ette poole ja see on miski, mida ma tahan abielus veel rohkem sinult õppida. Aitäh, et armastad mind just sellisena, nagu ma olen. Ja et oled lasknud mind oma südamesse. Luban olla sulle ustav abikaasa. Samuti luban ära kannatada kõik matsutamise ja malumise hääled, õpetada sulle selgeks pesumasina kasutamise. Ja võib-olla hakkame koos isegi välja vaatama. Sa oled kõige selgem palve vastus ja ma armastan sind kogu oma südamega.